Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 12, a neu 39 pan 48. Ahi hangin gutate hong pai ding un, inn neipa in theikhol leh ama inn a luhsak loh nadingin pel loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Note zong kiging kholin na om un, bang hang hiam cih leh na lamet loh hun laitakun Mihing Tapa a hong pai ding hi, a ci hi. Peter in, Topa aw, hih thu gentehna ko a ding bek a hong gen na hi hiam? Ahih kei leh mi khempeuh a dinga na gen ahi hiam? ci-in a dong hi. A Topa in a hun a tun ciangin a innkuanpihte an nek tuidawn a hawmsak dinga a koih, a citak a pil nasempa kua ahi hiam? A Topa hong ciah ciangin tua banga gamta a a om a muh nasempa in thupha a ngah ding hi. Ken a mantak kong genin ah, a Topa in a neihsa khempeuh tua nasempa a uksak ding hi. Ahi zongin tua nasempa in, ka Topa sawtveipi hong tam ding hi, ci-in nasem numei le nasem pasalte satkawpin an ne tuidawnin zukham ankhamin om leh a lamet loh ni le a theih loh kalin a Topa hong tung ding a, tua nasempa a Topa in dantatin thu um lote tawh mun khatah a koihkhawm ding hi. A Topa deihna thei napi-in a Topa deihna banga gamta lo a, a kigingkhol lo tua nasempa in nakpi-in satna a thuak ding hi. Ahi hangin a Topa deihna thei lo a, sat dinga kilawm a gamta nasempa in tawmno satna a thuak ding hi. Hehpihna tampi a ngahte in tampi-in a lohkik ding hi. Muanna tak tawh tampi a ki-apte tung panin a tamzaw lai kingen kik ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.